Bueno amigos, estamos acá en otro episodio más de República Cantonés y nos vinimos aquí hasta el restaurante El Excelente en el Bosque, Urbanización El Bosque, San Francisco. Desde aquí huele bien, aquí se ve lechoncito, pollo, ahí se ve bien quemadito todo. Vamos a ver si encontramos el camarón ahorita. Tiene un valor de 2.900, el medio especial de la casa. Está muy bueno. Y al restaurante El Excelente vamos a darle un 8.7.